Bonjour le peuple de l'île Maurice. Azordi dimans, nou finn gagn tou bann gran parti finn fer zot bann meeting, parski nou pa res boukou zour pou eleksion. Dernie wikenn, zot inn profit dimans azordi, zot inn fer zot meeting. La, mo ena enn ti analiz extrememan inportan zordi. Mo ti pe atann sa meeting la pou mo fer sa analiz la devan zot tou. Nou get enn tipe rezilta ki nou gagne zordi. Kan nou get enn tipe bann video ki bann la pe share, bann dimoun ki finn al dan bann meeting, inn fer bann komanter, nou kone ki MMM inn amenn boukou dimoun dan so lafoul. An deziem parti, deziem pozision, nou gagn Travayis an deziem. Trwaziem, nou gagn MSM. MSM, enn move nouvel pou li, se ki li gagn pli tigit dimoun, lapli tonbe, soley pa dan enn bon pozision. Right? La, nou konsantre plis lor sa de la pou enn ti moman. Apre, nou pou montre zot kifer MSM pe res pli gran menas dan sa eleksion la. Se la ki elektora bizin servi enn tipe so matirite. Lerla, li pran enn bon desizion le 7. Nou get enn ti kou bann sondaz ki nou finn ena, enn tipe bann komanter ki nou trouve, ki bann kandida ki pena okenn posibilite eli dan sa bann 20 sirkonskripsion la. Letan nou pou get tousala, nou pou trouve ki pena personn dan sa de parti ki kapav gagn lekours la. Enn la nou finn eliminn li pou lemoman, me limem pli inportan dan tou. Right? Letan nou get MMM, li difisil pou li gagn enn mazorite, right, avek so bann best loser osi. Se enn lekours a trwa. Kot MSM, li pou still ena enpe dimoun ki pou eli. Pa boukou, li pa pou form gouvernman, me selman li pou ena enpe eli parmi li. Aster la, Travayis, dan bann rezion lakanpagn, li pou eli ase boukou. Fason ki nou get meeting zordi, right? Alor la, si zame Travayis inn amenn so bon kantite bann eli, right? Nou pa krwar ki li pou gagn 30, nou pa krwar ki vreman tousel li pou kapav form gouvernman, parski erezman oubien malerezman, MMM finn fer enn remonte extraordiner sa bann dernie tan la. Nou aksepte li. Enn kiksoz ki vre, nou aksepte li ki wi, MMM finn remonte boukou. Boukou bann dimoun ki finn fristre, ki finn trouv bann verite dan MSM, right? Zot inn koumans retourn seki zot ti kontan dan lepase, zot pe retourn avek MMM. Right? Me malerezman, pena sime ki MMM li resi gagn dan lavil, plis dan lakanpagn, kot dan lakanpagn, ena boukou bann dimoun ki zot ankor Travayis, pou zot resi enn ant sa de la, li bien minim pou zot. Aksepte laverite devan nou. Li bien minim ki sa de la, enn parmi zot pou resi gagn enn mazorite pou li al form gouvernman li tousel. Mintnan, nou get bann posibilite lalians. Tou dimoun dakor avek mwa. Pena argiman lor la. MSM ek Travayis, se pa enn opsion. Se enn opsion, to ti fer fer mwa, to finn fer kes lor mwa, se bann vanzans personel politikman, ki sa ariv seki ariv. Pena sime ki pou ena enn lalians ant MSM avek Travayis. Personn pena dout lor la. Nou eliminn zot. Nou get lot opsion. MMM, li mark enn tipe siez, li zwenn ek Travayis, se de parti ki pou gagn mazorite bann eli. Si sa de la zwenn ansam, nimero 1, se danze pou Lil Moris. Si zot ena enn mazorite, zot pou fer seki zot anvi dan konstitision, zot pou fer seki zot anvi, nou pena enn lopozision. Pou nou, lepep de Lil Moris, ki nou intelizan, sa li pa bon. Definitivman, zot tou dakor avek mwa, demokrasi menase, nou fitir, pou nou bann zanfan, zot pou manipil seki zot anvi, li pa pou ed nou ditou. Right. La, premie. Deziem, reponn avek tou fransiz. Eski ou konn MMM kapav aksepte travay anba Navin Ramgoolam? Ou trouv sa posib dan Moris? Ou trouv si Ramgoolam inn gagn mwins siez, li pou dir MMM, to pou pran tou bann minister kle, nou pena swa, nou pe vinn avek twa. Seki to dir, be, nou pou dakor, nou pou aksepte. Ou trouv sa lalians la marse kan ena PMSD, MMM ansam? Res realis. Fer atansion, nou fer erer. Pa zis for the sake of argument nou vinn diskite, apre letan larealite pou vini le 7, le 8, nou tou sagrin. Mo pa krwar sa li inposib. MSM Travayis li inposib. MMM Travayis PMSD li enn opsion ki pa pou marse. Parski se de parti ki for, ki pou ena tro boukou lobbying, tro boukou bargain, zot pa pou kapav trouv enn deal. Si sa inn marse, nou pe retrouv nou dan eleksion dan enn an. Krwar seki mo pe dir zot. Li pa pou marse. Pena semin Berenger ek Travayis travay ansam. Si li arive kouma mo'nn dir ou, dan enn an nou retrouv eleksion, ki devlopman ena dan pei, mo pa kone mwa. Si toulezour gramatin tanto nou al dan eleksion, ki nou zimaz lor enn plan internasional, stabilite politik, mo pa kone. Nou get trwaziem opsion. Nou pran MMM, inn gagn konparableman ek Travayis, preske parey. Li bizin zis enn tigit siez ankor. Li pa bizin boukou siez. Li bizin zis enn tigit pou li resi form gouvernman. Li pa pou mars ek Travayis. So, best option pou li, avoy lepep promne, eleksion inn fini fer, mo pena nanye pou vinn zistifie avek zot, mo bizin form gouvernman. Seki zot ti anvi retire la, personn pa pe al so meeting, zot tou pe koz tou bann ge. Bon, MSM, so bann siporter, so bann elektora pou ankor pe vinn defann li, me realite se ki li pe out of the picture. Li pa pe fer gouvernman. Nou pran MMM ki ena enn bon kantite, li mank enn tigit, zot fer enn deal, seki ou pe met deor la, ou'nn pran li, ou'nn remet li dan parlman, parski ou finn trust MMM. La, MMM, kouma nou dir, pou ena larenn dan so lame, parski li ena plis ki MSM, li pou ankor met bann kondision, sannla, li pou bizin aksepte, li pena swa, parski sinon kaso lor boukou bann manm so fami, limem, mo krwar MSM pe al grene pou touletan si Travayis pe gagn pouvwar, li pe fini MSM pou de bon. Vanzans politik, alor la, fer atansion ki nou al retrouv nou avek seki finn fatig nou pandan 5 an, ek tou so bann get, li ankor pe vini dan enn lalians avek MMM. Mo pou demann lepep fer extrememan atansion le 7. Si zot kontan MMM vini, si zot kontan Travayis vini, mazorite pa le trouv MSM, zot best option Si zot servi lintelizans, rod enn tipe bann bon kandida, anou pran nou trust, nou met lor 100% Sitwayen. Si kikenn parmi sa de parti la, MSM out of the picture, zot tou kone li pa pe vini. Zot tou aksepte li aster. Eleksion inn pre, zot inn trouv tandans aster la. Meyer pou zot, zot donn 100% Sitwayen. Nou pa pou al dan lalians avek MSM, no way. Personn pa le trouv li, nou pa pou depler zot, nou pa pou fer personn fristre, nou pa le trouv li, koz sa nou pe vinn dan enn eleksion, ki nou form enn parti, sa 5 an la, nou trouve ki MSM bizin ale, 100% Sitwayen finn existe. Lerla, eski ou kontan MMM, ou kontan Travayis, eski ou prefer sa de la pa pou kapav travay ansam, ou pe donn 100% Sitwayen so sans avek enn lakrwa pou evit a tou pri enn lalians ki pa pou marse apre, nou pou retrouv eleksion, enn lalians ki pa pou marse ant Travayis ek MMM, sirtou avek PMSD ek MMM ki pou trouv dan sa lalians la ki pa pou marse. Inposib. E personn pa pe fer gouvernman tousel. Sa lamas la finn diviz an trwa. MMM ki pa ti dan picture, li'nn vini. Kan li'nn vini, li finn afebli sa lot de la enn tigit pou li pran inpe zot elektora. Right? Alor la, mo pou fer enn lapel avek zot. 100% Sitwayen, donn zot zot sans pou rant dan sa parlman la. Nimero 2, bann bon kandida indepandan dan zot sirkonskripsion. Zot konn zot bann kandida. Analiz seki zot bizin analize lor zot bann kandida indepandan. Ena plizier indepandan. Kone kot zot pe al met zot lakrwa. Swazir seki zot trouve, kan zot inn fini donn 100% Sitwayen so sans, rod enn bon kandida indepandan. Alor, mwa, mo indepandan dan sirkonskripsion nimero 10. Mo sinbol, se lafnet. Nou ena 100% Sitwayen ki poz dan nimero 10, Didier Jean-Pierre. Alor, mo demann zot, enn lakrwa kot li, enn lakrwa kot mwa. Trwaziem lakrwa, enn bon kandida indepandan. Pa donn bann parti ki pe vinn dan bann lalians ki sa pei la pou tourn avek swa riptir, eleksion revini, nanye pa resi fer, zis depans ankor dan pei, oubien pou ena bann vanzans politik ki ou pa interese avek sa, ou interese progre dan ou pei, ou interese ladrog fini pou ou zanfan, ou interese kreasion lanplwa pou ou zanfan, ou interese ki sa cost of living, sa kantite lavi vinn ser la, nou rod enn balans dan seki nou gagne ek seki nou bizin peye. Ou interese dan eliminn bann problem sosial ki nou ena dan nou pei, dimoun ki mizer finn res mizer, zot finn res telman pov ki finn ena enn debalansman, li enn danze pou nou tou. Kan pena enn ekilib, pena enn balans, balans la enn lao net, enn anba net, li enn danze pou sa pei la, ki nou pa le trouv sa bann sitiasion la. Nou le tou dimoun egal. Nou pe donn bann zenn boukou bann oportinite, get nou manifes. 50% kontra gouvernman. Dan nou manifes, 100% Sitwayen pe dir ki pou donn sa bann petit antrepriz. Ek an mem tan, nou pou fer sa bann petit antrepriz la provide training kan li pe anplway bann dimoun ki pou bizin train zot pou donn zot bann skill. Tou pe mars dan enn fason ki zot tou pe sorti gagnan. Mo pli gran lapel, Sa dimoun ki MMM la, li pa pou konpran sa mesaz la kouma enn dimoun ki pena enn parti ziska ler. Enn dimoun ki li ena zis travay dan li. Li difisil pou li konpran seki nou rod fer zot konpran. Enn dimoun ki fini fer enn vaksin MSM avek li, li pou res MSM aster la. Sa mas silansiez la, zot pou fer ladiferans. Pa res dan zot lakaz le 7. Se zot ki ena pei dan zot lame. Mo le zot resi konpran sa bien. Pa kan ou trouv boukou loto travayis pe vinn pran dimoun, boukou loto MSM pe vinn pran dimoun, boukou loto MMM pe vinn pran dimoun, ou desid pou pa mont dan loto la ek res dan ou lakaz. Mont dan loto la, ale. Al met ou lakrwa pou sanz lavenir nou bann zanfan, nou lafami, nou pei. Pou nou res pli onet ankor, komie dimoun dan so leker vreman, li pe pans lintere pei? Mazorite ipokrizi. Pou dir nou Morisien, pou dir nou kontan nou pei, laverite se lavantaz personel avek enn parti. Me ena lintere pei, se sa mas silansiez la. Se zot ki kone zot enn bann viktim dan sa pei la. Zot anvi sa pei la sanze. Zot pena nanye pou fer ek sa lot bann parti komin la. Nou bizin zot lakrwa le 7. Donn sa pei la enn nouvo direksion. Mo remersie zot boukou ek mo lapel li reste 100% sitwayin avek bann bon kandida indepandan de volonte, de konpetans, ki ena enn bon profil. Sa lot bann la, zordi pe dir ou enn kiksoz, le 9, si ou fer erer, ou pou rapel sa video la, letan ou pou trouv laprosman ant bann gran, zot kontan pouvwar, si MSM rant dan sa parlman la, avek larzan ki zot inn fini ramase, zot pou aste boukou kandida. 100% sitwayin inn fer so bann kandida sign enn afidavit, ar nou transfiz, non. Sa zafer zordi isi, dime kan rant dan parlman, bann la bizin nou, zot donn nou larzan, zot aste nou konsians, ena enn afidavit ki dir ou, dan lalwa Moris, 3 an prizon. Nou finn fer tou seki bizin pou nou res dan lavantaz lepep de lil Moris, pa dan lavantaz enn individiel. Mo espere ki mo'nn kapav exprim mwa ase kler lor la, ki nou pa retrouv MSM avek enn koalision, nou pa retrouv eleksion si MMM avek travayis finn zwenn dan enn an, MMM rekonet. Tou so bann elektora ki pe tann mwa, zot rekonet. Li pa kapav travay avek enn lot parti. Sakenn ena so personalite. Ton Polo ena so personalite. Ek so personalite, si li pa kontrol tou kiksoz, li aksepte kraz partou li ale. Me li pa fer konsesion. Mersi zot tou, ki Bondie ed nou pran enn bon desizion. Mo retrouv zot dan enn lot video tre prosennman. Au revoir.